thobela batsheletsi ka moka ke sa le dumedisha le hono le sontaga ye ke tlo bolela se mokoto wa ba se bolela se butšhare o molo o mongwe yo a nego le hlakišetšo ya Kgotso Sethuntšha ka mokgwa a ilego a thea dikereke tše dingwe. Ha re kgutlele tabeng ya Kgotso Sethuntšha, Kgotso Sethuntšha ke motho a ileng a hohelwa ke monga Madiba. Ha ke bua ka monga Madiba, ke bua ka Satane. Amen. Ka sebopeho sa hae a felletse hobane Satane Modimo o lahla mo arola le batho hore o keke wa fihlela batho ba ka hobane ke na le dikamano tse matla le bona. Mme Satane a re ke tla o bontsha Modimo hore le nna ke na le dikamano tse matla le batho ba kore mebuso kaofela e eme ho hulahulana ka rona dibupuwa tse batho ba tlameha ntho eno ba se ke ba iphapanyetsa yona. E a etsahala ke ntho e teng. Matla ya Kgotso Sethuntšha la thola ke matla a noa e kgolo e leng Dragone monga Madiba, hore matla a tle a tlo qala dikereke hobane bodumedi ba Kreste bo ne bo se bo le teng le bona. Okay. Hopola hore Kgotso Sethuntšha o hlahile around 1890 something mo a ka hlokala ka 1972. Mosebetsi wa Kgotso Sethuntšha e nnele ho rwesa batho, mme Kgotso Sethuntšha o lalata motho ena o thwang ke Alexander Zehleni hore a mo bontshe sephiri sa matla ana. Yaba Alexander wa tsamaya o kgutlela ha habo ntatae moholo Swaziland, ke ena o nothwa ke Nomalanga a sebetsa ka Mamulambo le yena. Mosebetsi wa bona e ne le ho rwesa batho ba dikgwebo, baruti, dikereke. Fela Kgotso Sethuntšha yena o la diqala dikereke a beha baruti ba hae, a thea dikereke tseo tsa ileng a di thea. Ha se patuwe momamedi wa ka ke atla ke tlo o fa dikereke tsena gona ke dikereke di feng tse Kgotso Sethuntšha a ileng a di thea. Ha ona Modimo moo, batho ba Modimo le utlwe. Batho ba se ke ba ithetsa ba nahana hore Modimo teng moo. Modimo moya o halalelang o phela ka hara batho, e seng ka hara dikereke. Moya o halalelang o rena ka hara batho, moya o halalelang ha o rene ka hara dikereke. Mabatho fela ha o tla o bapisa motho e kang TB Joshua o la fuwa matla ana a matemona. Jwale TB Joshua o na rana ministry ka matemona ka meya ya batho ba shweleng, a kenyelleditse le matla a dimameiti ka hara kereke ya hae. Ke tshehile ke le mona malong ha ke bona television mono ho hlahisitswe hore lenyoloi ne le theoetse ka hara kereke ha setopo sa TB Joshua se feletswa. Dikhalti tse ngata mabotjho le bozondo kaofela le bana ba bang kaofela, bo Mokwena, bo Moporo kaofela, matla a bona e ba sebedisang
a romelwa ka matemona ho tswa matswang teng, hobane motho wa nama le madi a keke a kgona ho ya mo matla a leng, o tshwantse a romelwe matla ho yena. Mme matla ano a romelwa ka matemona ana e re bontshang ka jeno lena ho thwa ke manyelong. Alright. Temona leo ne re ba le bona le hlaile mo ho thwa ke lenyelong le tswang kae? Hobane setopo sa hao ha o shwa o no sebeletsa mmuso wa lefifi, meya yena ya o feletsa o ya lebitleng, ha o fihla lebitleng ba tsamaya le moya wa hao. Hore ho na le ntho batho ba sa etsebe mabatshwatshwa, ha nna ke hlokahala ke le mokoto, ha ntse le etsa di-preparation mo tsa lepato laka, moya wa ka o ntse o rouma, ke bona ntho e nngwe le e nngwe e ntseng e etsahala le ha setopo sa ka se felehetswa. Ha se qala fela se tsetelwa se tshelwa ka mobu, moya wa ka o tlameha hore ka mora nako e itseng o tsamaye, ida o lo ya maphakatoring kapa o ya mo matemona a leng teng haeba ke ne ke le motho wa matemona. Jwale matemona ana katile setopo sa TB Joshua ba tlo molata, jwale batho ba re ke manyelo. TB Joshua batho ba Modimo ha e ka ba a tluile ana sebetsa ka ke le ka o checka baetapele bo o buang ka bona, o buile ka Kgotso Sethunya hore o na sebetsa ka Drakone or monga Madiba. Jwale o bua ka hape ka eno moetapele o re ile TB Joshua o re o ne a sebetsa ka di-mermaid ke dintho tsa metsing tseno. So ke le ka o checka hore na ha re ke mohlala ka mantswe a mang re bone kapa re utlwile hore baetapele ba bangata ba dikereke ba ya ho yena, ba ne ba ya ho yena ba ilong ka matla ho yena hore ba kgone ho tlo phamisa kereke tsa bona. Ebe hobane ho sebediswa metsi dikerekeng tse ngata tsa baetapele ba tswang moo, o ka re matla ka motho se ebe se hlalosa ntho ya hore matla a bona a metsing ka lebaka la di-mermaid tseo. Ke potso fela ntate, potso ya hao e hlakile, ha e hloke rula. Ke mohau fela hobane ke holetse ka hara tsona dikereke tse sebedisitseng metsi tsa dintho tse tshwarehang. Ke hotse ke ya metsing lekwa mona, nanwa ya lekwa mona ke le ka e bona ka 1979 re ile metsing re tsamaisitswe ke moruti Lehoko, e le motho wa baza, e ne le mozalwane moruti Lehoko. Ke sa hole yaba ha ba e bone batho ba ka kare he msunkutu monna o bona ntwe ke bona ka sa hola ka le bashanyana. Hai ha ona sna motho ana e bona. Jwale ko hana mo kereng ke ithutile hore metsi ke nnete ke tlholeho, hoduma ile tlholeho Modimo ditsohle tse phelang ka hara metsi tse ding ke tse rohakeileng ho tswa lehodimo, mme tsa fitla tsa lahlelwa ka hara metsi, di phela ka hara metsi, empa di ile tsa create bloodline ya tsona ho tloha ho botho ba tshwana le Kgotso Sethunya le bona bo TB Joshua le bona bo Zondo, bana ba bangata. Mohlomong hape he ka mokgokotlisang ka teng e ka nna ya ba metsi ha re tsam ke opinion ya ka fela ka nna ba metsi ana mohlomong hana mathata, empa ka lebaka la hobane dintho tsena di etsahala tlasa metsi, e qetella e ba connection ya teng.
ke ka ho re sebedisetswa metsi ano. Connection ke yona hobane metsi ana a rapellwa a mang a tshelwa dintho gore metsi ke connection e bobebe haholo ho ka tsamaiswa le ha o jeswa ka di-liquids di dangerous haholo hobane o lahlelwa ke bophelo ba hao, o ka lahlelwa ke dintho tse ngata. Ehlile metsi a matla haholo ha eba a sebedisetswa seo se bang a sebedisetswa sona. Ha ke no re batho ha ba ya ba lo kolobetswa metsing ho phoso, ho tswa fela ona batho bano ba mmusong fela e bang ba isa metsing. Ditaelo tse ding ke ditaelo tse lebisang batho metsing. Ke tsa mohlala, o bontshitse hore diprofeto tse ngata tse tswang ka haro kereke a se tsona, empa diprofeto tsa dikereke tse o buang ka tsona o fumana hore hangata ke tse isang batho le ditaelo di isa batho metsing. Mme bekeng e fetileng ho bolokehile ha kakang kapa ho kotsi ho lo kakang bakeng sa motho ya fumanang taelo e mo isang metsing e le seprofeto. Kotsi ya ba profeta le batho ba profetuang e nngwe hobane kaofela ha bona ba tsietsing ya ho pholoha, hobane ba profeta ba tlangweng ha ba sa etse mosebetsi wa bona ba fumana punishment, ba otlwa, ba punishwa, ba tlangwa. Gore di ngata dintho tse etsalang ho bona. Ke ka hoo ke ne ke re shebang ba profeta ba ka hara dikereke ke makgoba a dikereke tse, ha ona moya o halalelang. Jwale rona batho ba profetuang re tsietsing ya bophelo, re llela bophelo, re fapana le hore re nke moya kapa re dumelle kapa re meme moya o halalelang, o sa hlokeng moprofeta dipakeng, o sa hlokeng ngaka dipakeng, o hlokang wena hore o itshebelletse hore o rene ka hare ho wena. Ke shield bona, moya o halalelang ke shield ya moya o fosahetseng kapa ke shield ya marumo a tlatang a lebisitswe wena. Ke thebe moya o halalelang, ke thebe ya di tsohle tse tabeng di tla di lebisitswe ho wena, tse sa tlamehang hore di ame kapa di ame lelapa la hao kapa di ame ba bang ba lelapa la hao. Ha ona thebe matla jwalo ka thebe eno ya moya o halalelang. Moya o halalelang la moruti a sena ona le a mmona. Ba tswa ka bulela di-line mo taba kereki ba tla o jwetsa masa kokometseng. Ba bangata mpe baruti ba sena moya o halalelang tate ka ntle ka mo ba khopo ba khohlaetse baruti ka ntle ka mo. Amedi motlo ena tshebeletso ke o taba tshebeletso nya ratang jwalo radio ho sheletsaneng ona motho motle re hatela pele jwalo re bua fela ona mamedi motlo ena tshebeletso ka moya, re bua fela ka moya ona mamedi motlo ena tshebeletso a re ka kutlwisisa botebo ba dintho tsena. A ke re mohlala hangata motho ho tla botho ke tsa mohlala o tsamaye o lo khametsi ya noka kapa o fitlo khametsi ya sediba se itseng. Ebe rona re le batho ka se profeto seno re dumela hore a ka lebaka la bana ke metsi ano ka a phalla kapa ka lebaka la bana ke metsi a sediba ke mohlodi o se a tswa ka fatshe. Ebe re dumela hore ha hona letho. Qetello ya seo e ba eng dintho tse batho ba kopanang le tsona. Bohloko ba dintho tsena bo bong hobane batho
ba hlotshwa ke moya jwalo ka ha re ile ka hlalosa. Bohloko ba batho ke hore ba be ba sa tsebe hore na ba hlotshwa kapa ba kgathatswa ke moya ofe, ke moya o tswang kae. Jwale ha batho bana ba se ba tshwanetswe, mme ba dumela le bona hore ba tshwanelwe, ho fedile. Mme ka batho ba ka phaphama. Haeba batho le kgathatswa ke moya kapa dineo tsa lona le di bona di le sukudisa, ho mema moya o halalelang ha o bolele hore o ye kerekeng mabotjho. Ha o bolele hore o tle ho mokoto a o thuse ka moya o halalelang. Ha fela o tswalletswe ka hara leeto, ke ne ke re maloba mona ke re haeba baetapele ba rona ba re etellang pele ha ba hodiswa ka moya o halalelang, ha ba re jwetse o tataisa bana ba hao ka lelapeng, ke mosebetsi wa hao jwalo ka mme kapa jwalo ka ntate. Bomadimabe kore haeba o na le bana o tswalletswe lelapeng la boloi, mme le wena o sontso o loya, bana bano ba tsietsing ya hore na ba tla llela ho mang. Empa bona ka bo bona bana bana haeba e se le bana ba seng ba hodile, ba utlwisisa ditaba tse bualang kgotseletsane, ba tla pholoha hobane thapelo ke mahala jwalo ka ha o tjho. O mema moya o halalelang hore moya o halalelang o tsamaise wena. Mme moya o halalelang ke se ile ka hlalosa hore na o lekane hore o qobe eng hore moya o halalelang o tsebe ho phahama ka hare ho wena. Lwantsha moya wa lehloyo, mema moya wa lerato le tsamaya le moya o halalelang. Ke ipotsa potso e nngwe mona ya hore na re santse re le mo nthong ya metsi ya hore le taelo mono ya hore na hona le ntho e buileng ya hore le beke itse mmalanyana tse fetileng la ka bua nthong ya hore noa e ka iphetola eng kapa eng e ka etsang hore ha e tla ho wena e kgona ho tla ho wena ka tsela eo. Ka mantswe a mang hona jwale o re ha o no o ile mono le kwa mono o ile wa bona noa batho ba ne ba sa e bone, mme ha motho wa pele ke qalang ho utlwa a tjho jwalo hore a re o ile a le yena hana ile o la bona noa batho ba bang ba ne ba sa e bone. Jwale ke ipotsa hore na ebe ha se profeto se ka sa re ho nna ke ye metsing ke lo kgametsi a noka, ke lo kgametsi a eng kapa le tamo kapa a emo mo e bang ke rongwa teng, kapa ke lo nka seretse sa mo, kapa ke lo nka lehlaka la mo, ebe o ka se etsa hore ha ke kgametsi ya kapa ke nka whatever eo ya mo ebe ke nka noa. Batho ba nkile masa kokometse, ke ka ho bona malapa a ferekane hobane ba latile dintho ba di tlisitse ka hara malapa a bona. Jwale dintho tsena di a ba duba, ha ba tsebe a kere batho ba ba Modimo. Batho ba latile mathata a mangata, ba phela le ona ka hara malapa a bona. Ba bang ke nnete ba tswalletswe ka hara malapa a neng a loya, ba siwe le dithokolosi ka matlung ka moo, ba sa tsebe, ba siwe le dinoa ka malapeng ka mono, ba sa tsebe, ba sukudiswa ke ho kula ka hloho, ka mmele, batho ba tetebetse, batho ba hloka ho lokollwa. Ye mong motho le ha re thotse mosebetsi fela o a sitwa ho ka performa mosebetsing hobane dintho tsena di mo hatile. O hatuwe ke dintho tsena, ha di mmatle mono, di mmatla mona hore a tlo qalella a sebetse ka tsona, mme ha ya lo consulta ta mojetsa gae ho dithokolosi kapa ho eng kapa ntho ena le isietswe e hloka hore ho be le mong ka lelapa a tla mathang ka yona, kapa ba tla ba o tobe straight hore ntho ena isietswe wena. Haeba o batla ba balla bophelo ba hao, sebetsa ka ntho ke o taba mamedi motla ena tshebeletso. Morena Jesu ha tloa mona hore ha ke le si fela, ke le siya le moemedi e le moya o halalelang. Jwale ke utlwa
ntate Mokotwa a ntse a bua ka moya o halalelang, ke a itebisisa tabena, ke a nahana ke re banna bohloka ba moya o halalelang ke re utlwa seno. Jwale ka mantswe a mang ngwana mamedi e motla wa ena tshebeletso ke mahala ho amohela moya. Hey, utlwa wena moetapele wa ka re kena tabeng ena. Hey, moya o halalelang ke mahala ho amohela. Meya ena e meng re a e patalla. He, ntho ena e tibile re patalla le ka maphelo a rona le ka maphelo a bana ba rona, hobane meya e meng ya yona e bata dihlabelo tsa batho. Empa hape hore moya ona o tlang ho nna ke tsa mohlala, moya ona o buile ka moya wa bonda o ke tsa mohlala. Moya ona ke a o patalla because hore o phele ka hare ho nna ke tlamehile ko rekele pudi, ke tlamehile ko rekele kgomo, ke tsa mohlala, ke tlamehile ko rekele se itseng, ke tlamehile ke patale monga ke motho ya phedisang kapa ya matlafatsang moya ona ka hare ho nna, ke a o patalla ka tsela e itseng. Empa moya o halallang ke mahala. Wa o reka ha o patalle. Meya ena kaofela e batho e ba sokodisang ba e rekile. Le ena e ka hara dikereke ena o a e reka meya eno. Bozondo mane ntate batho ba lahletswe ke tjhelete tse ngata hampe ba lo reka matemo ana mo. Tabena e tibile ka mokgo ke ne ke sa nahane ka teng. Batho ba tshiretswe ke ntho e nyane fela. Ntho e nyane fela e tshirile batho. O lo reka ho qhala lelapa la hao, o lo reka diboso ka hara kereke. Ba rekile diboso tse ngata hampe batho kerekeng ya Zopo. Batho ba rekile diqabang tse ba qabantseng le malapa a bona. Batho ba ile ba matha ba ya kerekeng ya Rivers of Living Waters ba lo reka maphelo a bona, ba shwa. Batho ba mathile ba ya ho TB Joshua ba lo reka maphelo a bona, ba shwa. Ba bang ha ba kgutla Nigeria ha ne ba tliswa hae mona ba tlo patwa. Ba patalletse seo. Empa he senka ka o bolellang sona, baruti kaofela ba itsebang hore ba tshwere disebediswa tsa TB Joshua ba mo latela. Ke senka o bitsang sona, watch the space, ba mo latela. Kapa ba ntse selekane le yena. Ke selekane hantle hle ke bua ka selekane. Ba mo latela hobane ba bang sephiri sa hore na TB Joshua selekane o se entse le mang jwang kae ka nako efe ha ba se tsebe. Jwale ba di tshwere ntho tse ba di tshwereng, tse ba nahanang hore TB Joshua o shwele ba tla matha. Ha ba tlo matha, ba mo latela. Shebella yo, ha re kenye moya o halalelang dipakeng mono. Ba kene ba le bang selekaneng, ha hona motho a ba rommeng hore ba ye mono, ba ile ka lerato la bona.